Entong pingin pergi ke bulan. Entong pinginnya pergi sekarang. Kabulin ya Allah. Tong turun, tong turun. Kagak mau. Entong mau pergi ke bulan. Nanti kalau jatuh gimana? Ya mesti bilang apa sama emak lo. Ah, entong mau pergi ke bulan. Bilang ke mantang ya, entong pergi ke bulan. Iya udah deh, Iba ke sana dulu ya. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dengerin nih semuanya nih ya. Gue mau ngomongin soal cita-cita. Nah, setiap orang tuh kudu punya cita-cita. Kayak lo nih pada nih. Lo juga mesti punya cita-cita. Iya nggak? Iya dong. Nah, sekarang gue mau tanya sama lo, Mat. Cita-cita lo apa? Lipat gandain makanan supaya bisa banyak. Itu sih bukan cita-cita, itu namanya ngegares. Lu tuh nggak jauh dari perut aja pikiran lo. Ngaco lo. Ah, Tong, cita-cita lo apa? Ya kalau Entong mah pinginnya ke bulan, kayak Neil Armstrong. Lah, bener banget. Jangan hau-hau. Nggak apa-apa sih Entong punya cita-cita setinggi langit, kan ada pepatah. Gantungkanlah cita-citamu setinggi bintang di langit. Tapi jangan cuma bercita-cita aja, lu juga kudu belajar, berdoa, dan berusaha. Nah, ngerti gak lo? Yuk kita mulai yuk, sekarang yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kapan Entong bisa pergi ke bulan kayak Neil Armstrong? Tong, ngapain malam-malam di sini? Tong lagi liatin bulan. Tong kepingin pergi ke bulan kayak Neil Armstrong. Kalau menurut Siti nih, Tong, Entong pasti bisa deh ngewujudin apapun cita-cita Entong. Yang penting berusaha dan berdoa. Kita pasti bisa ngewujudin apapun cita-cita kita. Berdoa, bukan berdua. Oh, berdoa ya? Hehehe. Tong, ngomong-ngomong, asik juga ya kalau malam-malam kayak gini, terus duduk sama orang yang kita senengin di bulan purnama lagi. Asik. Entong, lagi ngapain, Tong? Ngapain? Lagi liatin bulan. Pengganggu, lo ngapain sih ikut-ikutan kesini aja? Denger ya, lo apa kagak lihat gue tuh lagi duduk sama siapa? Lagi ngobrol sama siapa? Gue tuh lagi ngobrol sama si Entong. Pujaan hati gue. Kagak tau diri banget sih lo. Siti, cepet kesini. Ngapain sih kalau berduaan sama si Tong? Sekarang juga lo ikutin gue ya. Cepat, lo. Bulannya bagus sih, Tong. Ya Allah, Entong punya cita-cita. Cita-cita Entong pengen pergi ke bulan. Ya Allah, Entong punya cita-cita. Cita-cita Entong pengen pergi ke bulan. Berikanlah Entong satu kesempatan. Kabulin ya Allah. Ya Allah, udah gila kali si Entong ya. Masa dia mau naik ke bulan? Gimana caranya? Kira jadi juga nih pesawat. Sekarang juga gua mau ngerjain Sintong. Iya dong. Halo. Hah, bos, tuh Sintong. Wah, iya tuh. Sintong. Sini. Pesawatnya baru ya? Iya, bagus. Cuma kagak bisa terbang, Mat. Enak aja kagak bisa dinaikin. Ini pesawat nih asli, bisa dinaikin, bisa terbang. Tong, gini Tong. Kemarin gua lihat lo berdoa pengen pergi ke bulan. Iya. Nah, sekarang gua buatin pesawat khusus lo untuk pengen naik ke bulan. Gimana? Lo mau kagak? Bener nih buat Entong. Tong, kalau nggak percaya, coba aja sendiri. Lebih enak lagi kalau naik pesawatnya berdua sama Siti. Kan ke bulan kan nggak boleh sendirian, Tong. Siti. Tapi bener nggak nih buat Entong? Iya, bener. Udah deh, Entong cobain dulu ya. Cepat. Ya Allah, Entong pengen pergi ke bulan. Tong pengennya pergi sekarang. Kabulin ya Allah. Tong turun, Tong turun. Agak mau. Tong mau pergi ke bulan. Nanti kalau jatuh gimana? Ya mesti bilang apa sama emak lo? Ah, Entong mau pergi ke bulan. Bilang ke Mantang ya, Entong pergi ke bulan. Ya udah deh, Ibu ke sana dulu ya. Hah? Tong, tungguin. Gawat Pak Ustadz. Kenapa lo, Pe? Ngos-ngosan begitu kayak diuber-uber setan lo? Gawat, Po. Entong terbang pakai kapalannya Mamat. Terus kan dia kagak bisa turun lagi. Kagak bisa turun. Pak Ustadz, bagaimana tuh Pak Ustadz? Anaknya kagak bisa turun, Sintong. Anak kecil didengerin. Mana mungkin Sintong bisa terbang, emangnya burung apa? Iya, benar Pak Ustadz. Ayo lihat sendiri kok. Entong terbang pakai kapalan si Mamat. Dia kagak bisa turun lagi ke sini, Pak Ustadz. Aduh, gimana dong Pak Ustadz? Gimana dong? Di mana Sintong, di mana? Dia di sono tuh. Beneran nih? Beneran Pak Ustadz. Ayo. Jamila, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Ayo Pak Ustadz, aku kemana ya? Ayo. Yuk Jamila. Beneran Pak. Mana Sintong anak gue? Gede mana? Katanya dia terbang ke bulan. Buktinya kagak ada. Yang ada juga Mama CS gue pada ngorok. Iya bener Po. Tadi Entong tuh muter-muter di atas. Kalau kagak percaya, tanya tuh sama Mama CS. Mati, Jobin, bangun lu, bangun. Cepetan bangun. Apaan sih ya? Mana Entong? Mana? Sintong. Hah. Po, ayo kagak lihat, Po. Serius nih. Jangan main-main lo. Jangan bohong deh. Lu nya tuh yang udah ngomong sembarangan. Emangnya Tong burung bango bisa terbang ke bulan? Dari tadi tuh kita di sini, tapi kita kagak lihat Entong. Lu nya aja yang naksir Entong. Jadi di mata lo nih cuma ada Entong. Tukang kredit lewat aja, lu bilang Entong. Siti. Lemes amat tuh mulut. Ipe, ini udah terbukti ya. Lo bohongin gua sama mamanya Sintong. Mana buktinya Sintong bisa terbang? Pesawatnya aja nggak ada. Tahu nih, udah kagak waras kali lo. Bilang Entong terbang naik pesawat. Emang dia bisa nyetir pesawat apa? Anak sama mama sama aja tukang jibol. Ayo Pak Ustadz, kita pulang. Gendut-gendutan. Tahu. Ayo. Iya. Kasihan deh, emang enak. Nih, ada bintang. Bagus banget ciptaannya Allah ya. Tuh bulannya itu udah kelihatan. Bentar lagi sampai. Ye. Aduh.